Ikam pernah lah mengalami momen sedap dalam hidup kam? Setiap orang tuh beda-beda momen sedapnya. Nah, ini aku ceritakan, baru aja aku merasai momen sedap dalam hidupku. Jadi tadi aku keluar kalo naik sepeda motor, pas ke jalan ganal, di muka aku ini ada bapak-bapak naik sepeda motor jua. Tapi pang, bau badan sidin, bau ketek sidin tuh sedap banar ikam, bujur-bujur. Maka sidin di muka kalo, jadi hawa positifnya tuh ke belakang, memenuhi ruang-ruang udara di muha aku nih nah. Menusuk langsung ke hidungku, bujur-bujur baunya haro tuh. Kada kawa kugambarkan ikam. Handak kubalap kada kawa, sidin pina menutup-nutup nih. Sengaja pinanya. Handak bejauh-jauh jaga jarak 10 meter, tecium jua masih, 20 meter, tecium jua masih, 30 meter samar-samar sudah. Wah, jarku sayang nih momen-momen sedap dalam hidup nih, 5 tahun sekali belum tentu kejadian. Paraki lagi sekalian, ih. Handak menyalahkan sidin kenapa bebau ketek itu kada kawa. Sidin tuh kada merasa bebau, biasa aja jarnya. Handak menyalahkan bini sidin di rumah jua. Kenapa kada merawat sidin, memberi deodoran kah? Kada kawa jua, ujar bininya bau sidin tuh nyaman yang meolah karindangan. Handak menyalahkan kita di situ kada kawa, namanya takdir. Ya itu pang 5 tahun sekali, nikmati aja. Kecuali kam hari-hari merasai, rumpak aja sidin tuh, bak, gugur sama-sama langsung. Bari deodoran, "Pak, ini nah, Pak. Oleskan di ketek pian." Kasian bubuhannya di belakang, Pak, mabuk berataan tuh.